Yolah, yo. Ai, manitah punyo urang Piaman Bang Carlos. Dikilang sambia mandaki, urek dilingka layang-layang daunnyo. Banyak nan patah-patah dek ribuik pagi hari, sado nan patah lai jatuah juo. Ai, manangih Gunuang Pasaman tambah anguih, Gunuang Marapi taisak, Gunuang Singgalang managun, ai di Lurah Camai Baniai, kok tak jadi toke ayam, ai. Ai, ka tautang awak di namo lemak. Nan kanduang, oi. Op, op. Ulang patu Iwit baliak pasan Da Katik, masuak aia talingo sabanta ko. Laluan mana toke ayam tu Tewit di ujuang pantunnyo? Laluan mana di ujuang pantun Tewit, yo? Sarato jo Bang Carlos tu je nyo. Op, Pak Wek. Hah? Kampuang Bila? Kampuang Iwit, Kampuang Bila? Kampuang Bila Kayu Tanam. Ah. Tobu urang Kayu Tanam kecek Pak Or yo. Aji Mimik, selamat datang dari Kumango, salamaik tibo. Mak Etek Jambang, selamat datang. Ubi Situra baitu pulo, salamaik tibo. Op, barikuik, papanjang lagu dulu dari Mak Etek. Salamaik bagurau samalam suntuak. Salam ka bakeh pagurau kasadonyo. Ah, bitu jadi. Saba santa lu, yo. Ako papanjang lagu dulu darinyo Daujang Malano ko, Awit. Papanjang lagu iko Datuak. Dek Iwit, simakkan pantun nangko. Sungguah lah lamo indak batamu. Kabau gadang dari Tanjuang Diak, tanduak malingka paruik bumi. Paruik panjang ado di dalam, nan punyo Datuak Paduko Suaro. Kok indak bana bak kanduang, samo Iwit lapeh juo ka taragak malam kini, sanang pulo batin di dalam. Sungguah lah lamo indak basuo, Diak. Batanyo bakeh Iwit, nan kanduang di mano samalam kini, yaitunyo, Ganggam Suri. Alah, lai, lai. Tolong jalehkan bana, tarimo kasih, tertanda Ujang Malano. Ha. Ha. Oh, ciek lai kakak baliau ana. Ganggam Suri, ciek Sri, ciek. Ah, iyo, iyo. Tolong jalehkan bana di ma nyo kini ko, yo. Manumpanglah lagu iko untuak mangiang. Salam dari Pagurau Kumango kasadonyo lainyo. Salam taragak pugak samalam nangko, yo. Taragak pugak, yo. Dari Haji Mimik dari Kumango jo kawan-kawan. Bang Carlos jo toke ayam. Ai, manitah punyo urang Kayu Tanam, Pak Wek. Dikilang sambia mandaki, urek dilingka layang-layang daunnyo. Banyak nan patah-patah dek ribuik pagi hari, sado nan patah lai jatuah juo. Oh, sudah, Iwit. Tikam dek Milah, pantunnyo ka Gloria, pasan Mak Itam, ya. Oi manangih Gunuang Pasaman, tambah anguih Gunuang Marapi taisak, Gunuang Singgalang managun, ai di Lurah Cameh Baniai, Kota Jadi toke ayam, oi. Ai, ka tautang awak di namo nemak. Diak, toke hayam, adiak sabuik-sabuik namo toke hayam. Nomor HP adiak ceke-ceke juo. Tu ceke balopik namo dek adiak, ya. Itu nan carito ceke balopik, taragak jo ayam, bantai ayam sakik. Ari ujan toduang bakopik. Awak tasasak, onda bairik, ya. Wah, barikuik dulu, nan palek pulo maetek jambang di lagu iko. Ucapan salamaik bagurau samalam suntuak. Buat pagurau Tigo Luak, indak basibak jo basisiah. Teristimewa buek kamanakan atau kedua mempelai. Semoga menjadi keluarga rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah, dan selalu bernuansa Islam. Amin, amin, ya rabbal alamin, ya. Dari Maetek Jambang, ya. Ko lagu beko ko Maetek, ya, saba lu. Ah, lagu beko ko, ya. Ko lagu Maetek mana? Mayunanyi Maetek beko ko, ya. Son, tekan sabanta, Son. Kalau Kak Sri Daujang Malano Padang Data, dek Daujang dangalah dulu malam kini, rancak marapek ari malam udaro dingin, caliak adiaknyo bayangan inyo mah. Dari Mimik jo Daujang Malano simakkan bana. Nambek di arok jo oto baru di lua. Bodi bakilek dicaliak arah ka masin, bauik lah lecet dak kasadonyo nemak. Daujang Malano, oi, oi. Bauik lah lecet kasadonyo. Op, sabanta, Wit, dari Daujang Malano. Awit, baliak kaset Wit baliak. Kurang tapek jawek tanyo Daujang sabanta ko. Ganggam suri di ma kini? Ah, tu tanyo Daujang. Ralat pantun saketek dia. Lanjut. Ganggam suri. Andak suri dah. Kalau nan itu Daujang Malano iyo tanyo, kamari duduak nan den sabuik sampai pagi. Awak bagurau dari Kumango lai nyo datang, Daeri jo kawan-kawan sabuik lagu nan katuju mak. Daujang Malano cubo danga. Iyo payah bapadi mudo kok taranak, dapek dipauik kok pipik, dapek dialau nan bedo musuah, jo pianggang lampo padi dah mangko tahu nemak. Op, sabanta, Wit. Dari Bang Carlos jo rombongan, Daeri bitu pulo Paguro Tabek Patah, lapiak di siko lah di silau, di silau lapiak nan lain, bapasan kabake mamak dunsanak nan tingga, dulu kami salangkah, kudian mamak satumik, tujuan samo sinan sajo. Tarimo kasih Bang Eri atau Bang Carlos jo rombongan, lah basilau guru awak samalam kini. Semoga basuo kito di lapiak nan lain baliak. Niaklah Mila jo lagu nan iko. Ambo sabanta ko duduak siko ndak tantu dak ambo sa nan mintak, sa nyuruah Ilam naiak tadi dah. Ambo baru duduak di siko baru. Ah, tu. Ambo numpang di jalan tu ndak tantu dak ambo dari ma oto ko tadi. Op, sabanta. Ah, Mak Itam kan jaleh, tarang jalan ambo dari Mak Itam yang sangat mengagumimu. Ha, Gloria pantun basabuik diak. Naiak Diak Sanabu dari Mak Itam. Eh, mati den. Oi, taragak denai ka Goloria kanduang. Urang manonton, awak manonton, masuak den bao kacang goreng, den bao duduak santai surang. Pilem main lampu lah padam bagaleso. Sabalah suok disangko ati kok pilem kungfu, kiro Mak Itam bapacaran. Oh, Bapak Wek. Aha. Kalau sudah iko, Mila jo ka ateh baliak, tapi pantunnyo ambiak basi untuak ka pisau, ya. Pasan dari Pak Wek. Gadang sasa nan punyo rumah. Kok gagah bana lampu neon iduik bagantuang. Di singkereng kabel putuih cayo lah ilang. Di sinan tibo panyasalan takana guno. Dama togok ka suruik badalam malu Mak Itam. Kato dek alah badorongan. Up, joker. Mila, jan Mak Itam, Mak Itam sajo di ujuang pantun. Capak salero ciek di ujuang pantun dek ya. Sate capak salero. Ah, ya. Sudah Mila, tikam lo dek Ison ka Sanabu. Aha. Dari Merak Bangkauni tu, Son, baa pulo kapa tagak di tangah lauik tu, yo. Itu kisah pulau ka Batawi dulu, yo. Pak Wit, ambiak basi untuak ka pisau kanduang. Eh, dibawo ka tukang di toko, ateh landasan dipanggang jo bara api. Biliak basi manjadi lunak bunyi toko. Cando gurindam tagalak basi, nak basaruang pisau sudah. Ulu mananti sarang baukia. Batang padi rancak bana untuak pamenan kama baburu. Capak salero bau. Ondak Pak Wek mambawo rumah ya. Pisau, eh. Capak salero kironyo. Nyampang pai Pak Wet ka rantau. Pitaruah denai tolong kana kok janiah. Aia di sinan usah disauak diminumi. Nyampang kok ado buah nan masak nan bek diambiak. Pak Wet makan kok rancak ragi kain tagantuang nan bek diambiak. Disaruangi nyampang Pak Wet, mungkin jo janji denai nan indak, marilakan Pak Wet ai. Tangguanglah doso salamonyo. Op, joker. Jan Pak Wek, Pak Wek, jan pantun lah. Capak salero lah, yo. Kalau pisau capak salero ko lah, iyo bana ndak basaruang bana kini doh, yo. Baitu pasan Joker Itam. Pak Wek. Mila, Mila, ulang pantun baliak. ambiak basi untuak ka pisau tu pasan Pak Wek. Kan mape Mila tadi, caliak adiak da ka Padang Jaya, kan bitu kecek sayang keceknyo. Kalau tipak diri Pak Wek ko Mila, walau batimbang bumi jo langik, api narako bakuliliang, dunia akiraik maknanyo, cinto ka Mila tak barubah lai, janyo. Cinta tiada duanya. Op. Mila, ko pasan Damir Malano, jan picayo bana jo kato-kato Pak Wek model itu. Jo Jusnia tabek dulu model itu pantunnyo, janyo ya. Model itu yo pasan nah ya. Ha, pasan Damir Malano. Op, Papa Dini. Papasan Papa Dini. Baka Mila. Ha, rancak jo capak salero leh, Mila. Pisau tajam dagiang ampok, nan katupek padek pulo, janyo. Ha, baitu bana jalehnyo. Agiahlah. Yolah. Oi, ambiak basi untuak ka pisau Pak Wek. Oi, dibaok ka tukang apa, ditokok atah landasan, dipanggang jo bara api. Biliak basi manjadi lunak bunyi tokok. Cando gurindam tagala basi, nak basaruang pisau sudah. Ulu mananti saruang baukia. Batang padi rancak bana ka pawet bau. Kama babiru nan kanduang bau. Ko kusuik kaset di nan kanduang nan baa ko yo. Kalau ciko gagiahnyo Pak Wek. Edak. Sampai nu isi pantunnyo yo. Ah, tunggu. Manjalang isi pantun. Jauah uda baburu, Diak, dari Maek ka Kayu Tanam. Baitu bana jalehnyo, bak pantun-pantun dalam bagurau. Mandaki oto di Silaiang, mandaruik bunyi masinnyo. Tujuah lubang lupak kanai saiang, Diak, nan ka bangkai Pak Wek jalang juo nyo. Bangkai juo tu, dak? Baitu jalehnyo, cinto tadorong ka kanduang surang. Ndeh, mati. Nan kok jadi Pak Wek ka rantau, pitah denai tolong kana kok janiah. Aia di sinan ambiak di sauak kanduang minum. Kok rancak ragi kain tagantuang nan ambiak diambiak. Disaruangi nyampang Pak Wek, mungkin jo janji dek nan indak barilakan Pak Wek ai. Ai, tangguanglah doso salamonyo nedah. Ai. Nan kanduang ai, ai, tangguanglah doso salamonyo uda. Ai. Suruah naiak dek Mak Campin tadi, Ison Padang Gantiang. Amak Campin jo kawan-kawan, dek rang banyak lai basilau, bagurau awak badendang saluang, danga dek tuan samalam ko, Mak. Ai, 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 oh. Ado pulo satangah kawan, bagalak-galak di lapiak gurau, tibo di rumah kana lah untuang lah gaek, Mak, mako marando ne, Mak. Ai, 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 oh. Ndak kanai, ndak kanai dah. Pantun rokok Berlin urang yo. Abak kapa baranti tangah lauik sari dulu. Sangkek kito ka Jawa dulu, ceknyo, ka Jakarta. Ulang liak yo, Agison. Kalau nan itu batanyo kan, rancak lai Wit disuruah naiak, inyo nan tahu rasionyo, Mak. Ai, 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 ai. Babagai-bagai panangguangan, lai badoa samo baiak, sampai kini Mak Campit marando juo deh, Mak. Ndak masuak nampaknyo kalau Merak Bangkauni tu pantun nan Mak Campit. Naiaklah Iwit Padang Data, pasan dari Mak Etek ko. Pujuak tangih nan taisak, Wit, ubek jo rindu dalam ati, Diak. Dulu bagala Papa Rian, kini banamo Papa Wildan. Mak Etek Ujuang Pantun. Ha, Mak Etek Jambang. Agiah, Wit, ya. Mak Etek, oi, ai, sungguah suci kano bakandak rang Kumango. Tapi Merak Bangkauni pantunnyo. Merak Bangkauni pantun, jalan Iwit nan bajaleh gitu, cek Mak Etek tu yo. Ha. Iyo pangana ka tokeh ayam yo. Ha? Dulu kan banamo Papa Rian, kini banamo Papa Wildan. Mak Etek Jambang rang namokan. Ah, Mak Etek Ujuang Pantun. Pantunnyo Merak Bangkauni yo. Pujuak tangih nan taisak, ubek rindu dalam ati, Diak. Mak Etek Jambang, oi, ai, bamulo asa mangko tajadi kanduang, oi. Malatuih Gunuang Karakatau nan dek ombak malantang tinggi, tibo ka bumi pacah balah. Balahan bumi manjadi duo, sabalah manjadi pucuak Jawa, sabalah manjadi ujuang Lampuang, itulah Merak dek Bangkauni. Op. Sose ambiak. Mulo ka rusak badan diri, kok dikana maso nan lampau ka mambuek batin manangih. Bialah suruik denai salangkah pado mambuek batin taibo luko ati, kok tambah parah, bialah jarak jo nan kanduang uda. Iyolah, lah, lah. Pado isuak maracun ati, Demak. Wit, papanjang lagu dek Mak Campin. Tapi Haji Mimik di Ujuang Pantun. Baa pulo kisah naiak Rosalia Indah tu, ya. Ha. Iyolah, lah. Pasan Mak Campin tantang tu, ya. Haji Mimik di Ujuang Pantun, ya. Kisah naiak Rosalia Indah. Mak Campin, kecek Iwit, Rosalia Indah atau Rosadia ajanyo? Wah. Dek Haji Mimik rancak bakandak, jo toke ayam bapamboyan, duduaklah kanduang di nan arek, Putra Situjuah lai kamari, sabuiklah lagu nan katuju, toke ayam jo pagurau Kumango, Mak. Asa dapek kami manembak, bialah buruang disangka urang, kok indak bana kanai tapek, patah sayonyo alah jadi, kok nyampang nan punyo tahu awak. mangaku dah basingajo deh mah. Os. Bulang pantun Iwit baliak naiak, Aji Mimik nyo ka mancaliak pabrik rokok ka Jawa tu ndak? Naiak Rosalia Indah je nyo ya. Rokok Basra. Ah, ya. Selamat datang, Damis. Salamaik tibo. Silakan marapek. Grup Tangkuang Kuik Tapian Patah yo, ya. Ah, kecek Aji Mimik. Iyo babalian kaset Wit liak, Mak. Pantun tadi liak, merek ka uni tadi. Ayo santa ko. Ah, tolong Wit, iyo. Lamak tadanga bunyi je nya. Dek Aji Mimik rancak bakandak, jo toke ayam bapamboyan, duduaklah kanduang di nan arek, dek Pak Wali lai kamari, sabuiklah lagu nan katuju, baitu pulo pagurau ku mangomak. Asa dapek awak manembak, bialah buruang disangka urang, kok indak bana kanai tapek, patah sayoknyo alah jadi, kok nyampang nan punyo tahu, awak mangaku dah basingajo deh mah. Ambilah, kito gelek ka palayaran lai, Diak, yo. Ko pas mau patah lai Ujang Malano ko, ah, yo.